Laos, the only landlocked country in Southeast Asia, has been longing for ways to reach out to the world. "23-year-old Sida Feng is a train maintenance worker at the Laos-China Railway Company. She's been dreaming of becoming a train driver. The job on the China-Laos Railway has brought her one big step closer to her dream. สบายดีเนาะมาพบกับอ้ายอีกแล้วหรือว่าเวียงไซแล้วนะตอนนี้经过专门的培训，英语、老挝语他们都会。 32-year-old Fong is a PhD student in China's Yunnan, a province bordering Laos. For him, pursuing studies and a career in China has been a dream come true. On his social media account, Vieng-sai often shares interesting stories about the China-Laos Railway. Sida is one of his followers. Though they live hundreds of kilometers apart, the railway allowed them to become known to one another. In Laos, mountains and plateaus cover 80% of the land. Sida's hometown Mungshai is located in a river basin surrounded by mountains. เมื่อตอนยังน้อยข่อยบ่เคยย่างออกจากบ้านที่อ้อมห้อมด้วยภูเขาแต่ข่อยก็คิดเสมอว่าอยากออกไปเบิ่งฝากภูเบิ่งนั่นว่าเป็นแนวใด The China-Laos Railway, connecting Kunming in Yunnan Province with the Lao capital of Vientiane, started operation in December 2021. The 1,035-kilometer railway, a landmark project of the Belt and Road Cooperation, has brought great changes to the lives of people living along the route. และน้องก็อยากไปเที่ยวสปจีนและก็อีกหลายๆประเทศในทั่วโลกเหมาะแก่น้องที่จะไปเอาสินค้าจากประเทศจีนเข้ามาขายในประเทศลาว我想去老挝等东南亚国家旅行。我想品尝一下正宗的老挝奶咖和老挝竹筒饭是什么味道。The railway is helping Lao people realize their long-cherished aspirations. However, the construction process was full of challenges, as the rail line passes through areas with complicated geological conditions. During the construction, the Laos-China Railway Company also set up training camps, teaching around 600 Lao students about train driving, dispatching and maintenance. Sida was one of the trainees. After completing the training sessions, Sida became a train maintenance worker on the China-Laos Railway. พี่น้องๆหลายคนก็มีความดีใจและก็เห็นดีนำมีความรู้สึกภาคภูมิใจที่มีลูกสาวมีความรู้ความสามารถอันนี้คือเครื่องปรุงจากประเทศจีนถ้าว่ารถไฟลาวจีนเปิดบริการแล้วเขาก็จะได้กินอาหารที่แบบมีหลายอย่าง The China-Laos Railway has greatly shortened cargo transport time between China and Laos. Chinese delicacies can now often be seen on the tables of Lao families. Delicious food, reminiscent of families and hometowns, brings people and their dreams closer. After a busy day, Sida has completed her work. She then turns on the online live stream of Vieng-sai, who's on the Chinese side of the China-Laos Railway. ตอนเห็นจบมันเขาจะอยากเห็นเกี่ยวกับการค้าขายระหว่าง และหวังว่าเจ้าจะประสบผลสำเร็จในความฝันของเจ้าเช่นเดียวกันในวัยนี้ This is a railway that is turning a landlocked country to a land-linked hub, facilitating trade and tourism,
and ultimately bringing dreams to fruition.